Экии, эргим көрүкчүлер, «Аян-дудал» деп дамчыдылгавыстың ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Студияда Марат Энмекей. Бистиң эргим мурнак ававыс, кырган-ававыс Ооржак Надежда Оолаковна бөгүн февраль 2-де 60 харлаан. Надежда Оолаковна Сүт-Хөл кожууннуң Алдан-Маадыр сумузунга төрүттүнген. 1983 чылда Кызылдың башкы институдун чедиишкинниг дооскаш, амгы үеде чедир Кызылдың 3 дугаар школада эге класстар башкызы бооп ажылдап чоруур. Ававыс Россия Федерациязының ниити өөредилгезиниң хүндүлүг ажылдакчызы, күш-ажылдың хоочуну, ооң доостурган өөреникчилери Россияның болгаш Тываның аңгы-аңгы булуңнарында чедиишкинниг ажылдап чоруур. База ол ышкаш Надежда Оолаковна үш уйнуктарының ынак кырган-авазы. Чараш юбилейи таварыштыр ававыска быжыг кадыкшылды, узун назынны сеткиливис ханызындан күзедивис. Оглу, келини, уйнуктарындан. Бистиң уруувус Челээш бо хүннерде 30 харлап турар. Ол Улустарның Найыралы университединиң физика-математика факультедин дооскаш, Москвада ажылдап, чурттап чоруур. Челээш акты шыдыраага Тыва Республиканың каш дакпыр чемпиону. Хоожун топтуг, биче сеткилдиг уруувуска бүгү-ле чүүлдерге экини күзевишаан, моон соңгаар ажыл-ижинге чедиишкиннерни, амыдыралынга аас-кежикти, быжыг кадыкшылды күзеп тур бис. Ачазы, дуңмалары, акылары, угбалары. Ий, авай, авай. Ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы, ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы, ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы, ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы. Сен кадарчы тыва кыс, сеңээ чедер чараш уруг дөмей чок-чок. Сээң ажыл кырып кежээңни магадап черле ханмас-тыр мен. Таныжып көрзе, ужурашсынза, ат кошкарза, агарлап чорза, малчын кыс сээң-биле кады кожа чурттаза. Ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы, ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы, ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы, ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы. Хой кадарып инектеп, хойтпавысты тергелепкеш кады, кыштаг чайлап, күзе кезип, кырыгыже чурттап, малчыннап чорза, көвей ажы-төл, 700 мал ончу херек боор тыва кижиге. Малчын кыс сээң-биле кады кожа чурттаза. Ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы, ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы, ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы, ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы. Ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы, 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 ажы хойтпак, кидис өңнүң даңгынаазы. Февраль 3-те төрүттүнген хүнүн Альберт Александрович Ондар база байырлап демдеглээр. Альберт Александрович Чөөн-Хемчик кожууннуң Бора-Тайга сумузунга хөй ажы-төлдүг чогаадыкчы өг-бүлеге төрүттүнген. Ооң ачазы Александр Санданович Ондарның ады-биле Суг-Аксының культура бажыңын адаан. Альберт Александрович Кызылдың ийи дугаар школазын дооскан. Ол кады чурттаар эжиниң быжыг чөленгиижи, ийи кыстарының ачазы, дөрт уйнуктарының эмнерелдиг кырган-ачазы. Альберт Александровичиге чоок улузу быжыг кадыкшылды, аас-кежикти, чедиишкиннерни болгаш быжыг тура-сорукту күзеп тур. Силерге ыры-байыр. Сен. Дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду. Ужурашкыже, менди-чаагай.